বাইদেউ ধৰক, আপুনি ধৰক। বাইদেউ, এইখিনি ধৰক। সুন্দৰ। খুৱাই বোৱাই লৈ। Kadokave media korte atum, pini dak nelitum isi kachingthur atovar aphan nelitum kebor-ipon. Jitu ladak mane isi dak Langsun do ilitum, pini waterfall, lasi laso aputhak ilitum ko-ansi aphrang papon thekji ma, ilitum ko-ansi ilitum dak pachethang thekji ma, labangso kematha pensi nelitum lapen ako ithe alam abang lalo, dak kevang atum an sitame dak langso jun hubidha ave, lapen ancho mane anchur duk chui pu tame dak hubidha ave. Lasi lahai kadokave kave pen ajoine penang an dak ilitum along mane kevang atum kesiksak nelitum thekdun long, lasi nelitum lahai kadokave matha pensi pini itum la cafe abang ke nelitum pini opening lo, lasi nelitum mane kevangjilang apor ahut nelitum restaurant dolang, la pini abang ke la nelitum just cafe cholang. Lasi hala asong deng abang ke ilitum jiman ilitum akhei, itum Karbi atum akhei pen ketun kedang an a-ok kadokave pusitame hadak ilitum longji. Lasi halaso ahut abang ako nanglitum aphan ako puthot nelitum nangcheparjuthuji lapen haladak nelitum mane kedo kethak ajo kesangji aphan sitame nelitum dak hubidha kuripon do. Lasi laso ahubidha kedo pen ajoine pen pusitame penang an amonit atum aning kacheparongpon do, bahira pen kevang atum an sitame. Lasi nelitum non nelitum laso aputhak abang ke nelitum la-an helo, lasi kevangjilang arni un an pini nelitum det si dak klemji pu alam kali, lasi kaprek kaprek atum ta lason athak komane nangklemdunji abang do, laso alangsun along nelitum an sitame anong pachethangji aphan nangkebor-i aning hang abang do lapulote alanglitum aphan sitame chiningrilo, ladak kadokave klem rapji aphan. Tangte dak la nanglitum ladak la ente Arleng atum kecho lahai traditional ahan hai abang, lahai abang longji ma? Lahai ta longji. Oh, ke-up, kangmoi, kelangdang, horpo, horlang, angtong lo dak. Lahai sitame longponji di. Tangte nanglitum ladak nangli mina jongjong pen ma mane komat me akerap pensi lason? Kali, kali, nelitum la bang athom partner do. Kalang di. La Animesh Saikia, ako Pankaj Pratim Bora, neli hun Phangcho, nelitum bang athom si kacherap partner. Kalang di. Kalang lake. Lasi nelitum penang an aji ding pen le, pini akimi kali. Kalang di. Nelitum laso partnership ke di. Kalang. Ko-an lo ningkan ingkoi bak dopo. Latum pen karbar klem hedi. Lasi pini ladak pusitame alangtum pen cherap pensi ako nelitum laso akam chengpon thu. Adim thanji mane? Adim ke ladak Kepholangso, Kakochang. Lasi kevangjilang arni nangtum kadokave media atum aphan tame chiningridunlo. Ladak an সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। সুন্দৰ পৰ্যটনস্থলী কাজিৰঙাৰ টুৰিষ্ট চাৰ্কিটত কাকচাংটো এটা নৱতম সংযোজন। খুব সুন্দৰ ঠাই, প্ৰাকৃতিকভাৱে সৌন্দৰ্যশালী, আমাৰ খুব ওচৰতে আছে, বোকাখাত আৰু কাজিৰঙাৰ ওচৰতে। কিন্তু এই জেগাডোখৰ আমি আজিলৈকে উদ্ভাৱন কৰাত যথেষ্ট পলম হ'ল, কিন্তু আমি ভাবোঁ যে অনতি পলমে খুব সোনকালেই পৰ্যটন মানচিত্ৰত কাকচাঙৰ এটা নিৰ্দিষ্ট ঠাই আমি দিবলৈ সক্ষম হ'ম। কাকচাঙত পৰ্যটকসকলৰ সুবিধাৰ কাৰণে কিছুমান বস্তুৰ অভাৱ আমি অনুভৱ কৰিছিলোঁ। এটা খোৱা বোৱাৰ ব্যৱস্থা, সুন্দৰ ধৰক শৌচালয় বা প্ৰস্ৰাৱগাৰৰ ব্যৱস্থা ইয়াত আমি দেখা পোৱা নাছিলোঁ। তাৰ কাৰণে আমি তিনিজন বাল্যবন্ধু, মুন ফাংচু, মই আৰু পংকজ প্ৰতিম বৰাই ইয়াত এটা চিন্তা চৰ্চা কৰি এখন ৰিজৰ্টৰ আমি চিন্তা কৰিলোঁ। থকা খোৱাৰ লগতে সকলোখিনি সুবিধা আমি ইয়াত দিবলৈ যত্ন কৰিম। ইয়াত প্ৰথমে আজি এখন কেফে আমি উন্মোচন কৰিছোঁ। পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত অহা এমাহৰ ভিতৰত আমি যিখন পৰম্পৰাগত খাদ্যৰ যিখন হোটেল, ৰেষ্টুৰেণ্ট, সেইখন আমি অ'পেনিং কৰিম। পৰ্যটকসকলৰ সুবিধাৰ কাৰণে আমি কেফেখন খুলিছোঁ যদিও আমাৰ মূল উদ্দেশ্য কিন্তু কেফেখন নহয়। আমাৰ মূল উদ্দেশ্য হৈছে এথনিক ফুডৰ যিখন ৰেষ্টুৰেণ্ট, কাৰ্বিৰ সকলৰ যিখিনি পৰম্পৰাগত খাদ্য, পৰম্পৰাগত পানীয়, তাক প্ৰচাৰ আৰু প্ৰসাৰৰ কাৰণে আমি এখন ইয়াত ৰেষ্টুৰেণ্ট কৰিছোঁ। লগতে থকাৰ কাৰণে লজিঙৰ ব্যৱস্থা আমি কৰি আছোঁ। মই ভাবোঁ অহা দুমাহৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণভাৱে আমি গোটেই প্ৰজেক্টটো শেষ কৰিব পাৰিম আৰু অনাগত পৰ্যটন বৰ্ষৰ পৰা আমি সকলোকে সম্পূৰ্ণভাৱে সুবিধাখিনি দিব পাৰিম যদিও এই বছৰৰ পৰা আমি এই উদ্যোগটো আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু কম বেছি পৰিমাণে হ'লেও এই বছৰৰ পৰাই আমি সকলোকে সুবিধাখিনি দিবলৈ যত্ন কৰিম। ধন্যবাদ।